A awto? Ně. Mój muž njejo cyłe žiwjenje ten moped a nic druhe. Na dźěło jěł z mopedom. A ja som tež žyła bjez awta. Mi njejo to falowało. A wšudźi, dźo něchtó. To mój susod. Čama. To wšudźi bus šoł, hdyž som ja jěła wot Noweho Města do Běłeje Wody, oder do Worjec, a tam jo kóždy dźeń pór mól, tśi mól, štyri, ten bus wot Běłeje Wody do Worjec, a tam som ja sobu jěła, a tam som se ja nakupowała, a to, ja njejsym žane awto trjebała. To šło. Dźensa, na dźensa go njeńdźe, to dla toho dźěła tež. Aber mój muž jo njejo tak daloko trjebał, do Grubu. A to je moped było dosć.